วัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมร่วมกับสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยและบริษัท TOT จำกัดมหาชนในหัวข้อชื่อ Establishing a Culture of Achievement Multiliteracies in the ALT Classroom ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ในจำนวนทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะของซีรีส์แรก Welcome you all to the video conferencing English language teacher training program organized by the Distance Learning Foundation with the support of the American Embassy Bangkok and TOT Public Company Limited. This is the fourth session of the series on establishing a culture of achievement, multiliteracies in the ALT classroom. And our guest speaker today is Ajahn Sharon Sanchez from Thammasat University, and my co-moderator is Associate Professor Ajahn Chalil C. Pibunchon. Please welcome Ajahn Sharon Sanchez. สวัสดีค่ะ Good morning. Thank you DLF. Thank you TOT for having me back, and also U.S. Embassy Relo. I see a lot of new faces here in Bangkok and some familiar ones. And in Hua Hin, good morning. And Naratiwat, good morning to you too. So I hope that what you learned with Dr. Marty will come back to you today, right? As we continue on with our multiliteracies series. So as usual, what we have is a review of our past sessions. And today, what we're going to look at, as you can see on the screen, is for the first part, is the review of what Marty has been discussing with you and what you have been sharing with Marty. Part 2 are some new concepts and some brief practice. Part 3 is when we evaluate what you brought from your students. And the last part is just wrapping up and seeing what we can do with our classrooms. Let's get on with the show. So, part 1. Let's review. With the person sitting next to you or behind you, with your partner, I would like you to think about the past 3 sessions with Marty. What are some things that you've learned that you have not learned before? Some new insights about multiliteracies in English language teaching, both as a teacher in your classrooms and as a participant here during the series. So I'll give you about 2 minutes to think and talk with each other. ค่ะอาจารย์เชก็อยากให้ท่านอาจารย์นะคะลองคุยกับอาจารย์ข้างๆนะคะที่นั่งด้วยกันนะคะว่าลองคิดย้อนไปเมื่อ3เซสชั่นที่ผ่านมาที่อาจารย์มาร์จี้นะคะเป็นวิทยากรว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะจากในหัวข้อ multiliteracies บ้างนะคะค่ะสัก2 นาทีค่ะอาจารย์ All right, I hope we're writing some down. All right. So, let's start here in Bangkok. If we can have a volunteer to share some ideas what you learned with Dr. Marty. เชิญค่ะท่านอาจารย์ทางกรุงเทพท่านใดคะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างจาก3เซสชั่นที่ผ่านมาโอเคอาจารย์ สันดารัตน์ค่ะ Yeah.
we have discussed about the thing that nowadays the teacher have to change about our teaching. We long time ago when we saw the student use like a computer or something that in the classroom, we feel that is annoying. We feel that it's not like that they should study with teacher, like teachers in center. But nowadays, everything is very convenient, and we should accept something that the student bring in the classroom. But we should tell them the limited how to use them in the classroom. Thank you, Ajanta. I think that's a really good point because with the advancement of technology and that in our classrooms makes it challenging for teachers who are used to the traditional sense of teaching. And I think what you're bringing up, the point of changes and accepting the change because it's happening outside of classrooms too, and being able to use that to our advantage as teachers. I think that's a really good point. It's a good critical part of teaching, reflecting on what we can do better for our students. Thank you. How about in Hua Hin? Hey, I think that I totally agree with Ajanta Lat about the teacher should change their role to be like a facilitator and up to date what's going on in the real world. Moreover, in my opinion, multiliteracy, focusing on technology sometimes because we can learn language from technology. And now technology becomes a part of teaching English. So I think that the teacher can use them like a social network, Facebook or email, to be a tool to develop our students' English, to communicate in the real world. For example, the language that they use in email or Facebook totally different in the textbook. So they have to learn some new vocabulary. And moreover, I think the environment around the world or the circumstance that happen in the real world affect how we teach and how we learn English. So let them open their world. I think that's my idea. Thank you. Thank you, Ajahn. I think that's another very good point, bringing up the example of social media and how it's everywhere. Even us teachers use it, right, to communicate. And even DLF has a Facebook page. And you did bring up a good point in how the language is different. And actually, our students already know how to use that language. Even in Thai, there's translations of how to Facebook or tweet or SMS. And I think that's already evident, or it shows how the language is already changing and how we can use that to adapt to our language teaching. So thank you for that. How about in Narathiwat? Hello, good morning. Hello. Good morning. Yes, for me, the new thing that I have learned is multiliteracy, the word multiliteracy, because in the past, I think when we know how to use technology, it's just the skill. But from the seminar, we have to change our view that know how to use the technology wisely. It's going to be like you have knowledge about that. You are literated. And also, go ahead. Sorry. And about also critical reading. We have to teach our students to think further than something that they have read, or we just have to teach them in the class. Yes, that's all. Thank you. Yes, thank you. Very much so. Two very good points. With the technology comes the wisdom to use that technology, right? It's in front of us, but there's so much in front of us. How can we learn as teachers to use it wisely and therefore also teach our students to use it wisely and not just accept everything? And that ties into what you said, Ajahn, about critical reading. Because critical reading
is involved with everything, not just with text that is written, but text on the computer, text that we listen to, text like a poster or a picture, any kind of text. We have to critically read and see whether the message is true or the message is right for us. So I think a lot of that is very, important in the classroom. ท่านอาจารย์แต่ละท่านนะคะที่ทั้งทางกรุงเทพหัวหินแล้วก็นราธิวาสนี่ก็ได้สรุปนะคะประเด็นสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะอย่างเช่นที่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเทคโนโลยีนี้สามารถย่อโลกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครูเนี่ยนะคะควรจะยอมรับสิ่งที่นักเรียนเนี่ยนำเข้ามานะคะนอกห้องเรียนนำเข้ามาในห้องเรียนนะคะเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งที่เรียนรู้นี่ไม่ใช่เฉพาะในบทเรียนในหนังสือเรียนเท่านั้นนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งคือว่าคุณครูนอกจากนั้นแล้วคุณครูควรจะยอมรับว่าตนเองนั้นไม่ใช่ครูผู้สอนเสมอไปนะคะครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกนะคะเพื่อให้นักเรียนนี้สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะแล้วก็ครูก็ต้องปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์โลกนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยครูก็ต้องสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เพื่อที่จะแนะนำให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีให้เป็นเครื่องมือในการที่จะสื่อสารนะคะหรือว่ารับสารนะคะจากโลกภายนอกได้อย่างมีประโยชน์นะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกเรานะคะมีผลต่อการเรียนการสอนเนี่ยมีผลนะคะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์รอบตัวนะคะรอบโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ยต้องรู้จักนะคะแล้วก็เรียนรู้ให้มากขึ้นอีกประการหนึ่งก็คือว่าภาษาเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะด้วยความทันสมัยในเทคโนโลยีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่นักเรียนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆครูก็ต้องชี้แนะนะคะว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมหรือไม่แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะทางท่านอาจารย์อัศวารีเนี่ยที่นราธิวาสก็บอกว่าการเรียนรู้เทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่เรียนรู้แค่ว่าเป็นทักษะการใช้แต่ต้องมี wisdom นะคะต้องรู้จักการใช้อย่างฉลาดนะคะว่าอะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้สิ่งไหนเหมาะสมสิ่งไหนไม่เหมาะสมนะคะที่จะนำมาใช้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง critical thinking critical reading นะคะซึ่งตรงนี้อาจจะรวมเรียกได้ว่าเป็น critical learning การเรียนรู้อย่างรู้จักที่จะคิดวิเคราะห์ไม่ว่า text นั้นจะมาจากการฟังการพูดการเขียนการอ่านจากในหนังสือหรืออ่านจากสื่อเว็บไซต์ต่างๆก็ตามนะคะแล้วก็ทางท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์เฉลียวศรีก็จะมีประเด็นที่จะสรุปให้ท่านฟังอีกทีหนึ่งนะคะค่ะเชิญค่ะอาจารย์เฉลียวศรีค่ะขอบคุณค่ะอย่างที่อาจารย์นราพรได้มาบอกว่าพวกเราสรุปกันลักษณะนี้ก็เรียนคิดว่าครอบคลุมพอสมควรแต่อยากจะให้นึกถึงที่อาจารย์มาร์ตี้ท่านให้คำจำกัดความเรื่องของ multi literacy ค่อนข้างจะกระชับคือเราต้องคิดว่าในฐานะครูจะทำยังไงให้เด็ก understand the world read the world ซึ่งเราได้คุยกันว่าหลักสูตรแกนกลางของเราค่อนข้างจะ ambitious ก็จริงๆคือครอบคลุมไปทั้งหมดเราอาจจะพูดถึงประเด็นเทคโนโลยีค่อนข้างมากเพราะว่าแน่นอนขณะนี้เทคโนโลยีค่อนข้างใหม่โซเชียลมีเดียแต่ถ้าเรามองลึกๆว่าเราจับตรงนั้นเป็นประเด็นสำคัญแต่เอาปัจจัยหรือองค์ประกอบอีก 3-4 อย่างของ5สมรรถนะนะคะคือ5 competencies คือเรื่องของการสื่อสารก็ดีเรื่องของlife skill คือทักษะชีวิตเรื่องของการแก้ปัญหาแล้วก็เรื่องของ critical thinking เราก็จะพบว่าจากจุดที่เราใช้เทคโนโลยีเนี่ยค่ะเราจะต้องสามารถในฐานะครูเราก็จะเลือกเอา text ที่น่าจะช่วยให้เด็กของเราได้เกิดปัญญาใน 3-4 ด้านหรือ 5 ด้านที่เราพูดถึงนะคะก็อยากฝากว่าเราอาจจะนึกถึงเทคโนโลยีสำคัญก็จริงแต่ในรายละเอียดที่เราใช้เนี่ยค่ะเราก็ควรจะเอาสิ่งนี้เข้ามาเป็นตัวที่เวลาเราวางแผนนะคะเรามองดูว่าเท็กซ์นี้มันน่าจะโฟกัสที่อะไรเราก็จะเน้นจุดนี้เพื่อให้เด็กไม่หลงลืมคิดว่ามีแค่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวนะคะก็ตอนนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ Thank you. Thank you both, Ajahn. Now for the next slide. It's a little bit more into multiliteracies, but a few concepts
that I'm sure Dr. Marty and you have already seen, and some might be new. So for the next minute or so, I'd like you to just pick one of these terms and talk with your partner and be able to discuss this term. And then you can share what you've discussed about this term. If it's not here, maybe you want to add another term, because these are very related to multiliteracies in teaching and learning. So I'll give you about a minute and a half to pick a term and discuss it, and then share it with everybody. ค่ะจากสไลด์นี้นะคะก็เป็นสรุปประเด็นนะคะที่อาจารย์มาที่ได้เคยนำเสนอไว้นะคะอาจารย์เชก็บอกว่าให้เราลองคุยกันเองนะคะ discuss โดยดึงมาบางประเด็นนะคะแล้วก็ลองคุยกันดูนะคะค่ะเช่นค่ะ And also, if you're not sure what it may mean, you can discuss that too. You don't have to know what's there. You can just be really curious about it and start asking questions about the term. Because maybe you saw it, it looks familiar, or maybe it looks interesting to you. You could talk about that too. ค่ะหรือว่าอาจารย์เชบอกหรือว่าถ้าประเด็นไหนที่อาจารย์เทอมไหนในนี้นะคะบนสไลด์นี้ที่อาจารย์คิดว่าไม่แน่ใจนะคะว่าหมายความว่าอย่างไรก็อาจจะลองเอามาคุยกันก็ได้ว่าคิดว่ามีความหมายว่าอะไรค่ะ It's much better on the slide than on the paper. Let's share what some of the discussions are. Don't worry, we'll share them. I'll go through some of the ones that you're not sure about. So this time let's start with Naratiwat this time. What are some of the teachers there discussing? Hello. The word that I really I'm not sure about is the transform and Transformed practice. Yeah. Okay. Together, right? Yeah. Oh yes, they're together. Yes. Okay. Okay. Did you try to guess maybe what that might mean? Did you try to guess maybe what that might mean? If I compare with the is it production that the students have to do after they have learned in the lesson? Exactly. It's the application process. Actually, this is a good chance for me to explain those 4 different steps. This might look familiar to some of you, but this is actually an established 4-step process in teaching. And it's something that you're all familiar with teaching. The literacy-based instruction starts with the situated practice, and that basically is the warm-up, right? That's called experiencing. The students are experiencing the topic, and they're still trying to test their language and experiment. And this doesn't really involve a lot of conscious reflection. That's situated practice. You're kind of getting into the situation, but just like a warm-up. And usually classes start with a warm-up, right? The lesson. Then that's followed by overt instruction. Overt meaning the teacher kind of takes over and asks a more focused question. And so that way the students can kind of follow a path or direction. That's called conceptualizing. When you conceptualize, you think of the topic but more focused. And that is when the teacher is there to help. And the teacher asks questions like, what is this person doing? Why is she doing it? Or what is this issue? Why is this issue important? That's called overt instruction, when you have specific questions about the topic.
And then it's followed by critical framing. As you can see, the word critical, we hear a lot about with multiliteracy, and framing, to frame. This is called analyzing. We are up to the part where we are putting something in a social context. We are trying to have students critically think about this topic. So now, besides the question, now it's bigger into the society. How is this important in the society? Or how is this not important? Or what is the impact? Okay, so this is framing and analyzing what's going on with the social context. And the last one is transformed practice. So it's transformed and with practice because the students are practicing or applying. So this is when they are really using the language and also creating more language because, you know, they've been learning the language with you and with each other and also hopefully outside the classroom, that now they can apply the language they know and apply more of the knowledge that they understand into a transformation. So this is the part when a lot of things are born with the language. So those are the important things about literacy-based instruction. So I'm glad you brought that one up. ค่ะสำหรับterms นะคะที่อยู่บนสไลด์นะคะที่เป็น literacy based instruction นะคะอาจารย์เชก็อธิบายว่าเริ่มจาก situated practice นะคะก็คือการ warm up นั่นเองนะคะการนำเข้าสู่เรื่องนะคะให้นักเรียนนี้ได้ experience นะคะเพื่อที่จะเข้าสู่สิ่งที่ประเด็นที่เราต้องการนะคะ topic ที่เราต้องการแล้วก็มาถึง overt instruction นะคะก็คืออีกคำหนึ่งก็คือ conceptualizing นะคะก็คือการที่ครูเนี่ยเน้นประเด็นโฟกัสประเด็นนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนนี้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะตามหรือว่าตอบได้นะคะหรือว่าเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็มาถึง critical framing ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์เชก็บอกอีกเทอมหนึ่งก็เรียกว่า analyzing นะคะก็คือว่าให้มองในภาพกว้างขึ้นนะคะเมื่อเขารู้แล้วว่า topic ประเด็นคืออะไรเนี่ยเขาก็ลองมองในภาพกว้างขึ้นว่าในเป็น social context เนี่ยนะคะมันอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็มาถึง transformed practice เขาก็ต้องฝึกการใช้ภาษานะคะโดยฝึกใช้จริงนะคะแล้วก็อาจจะใช้อาจารย์เจบอกว่าอาจจะนักเรียนนี่อาจจะใช้ภาษาสร้างภาษาคือนำภาษามาใช้ได้เอง apply นะคะ apply what they have learned นะคะ into the actual use นะคะคือใช้จริงค่ะนำภาษามาใช้จริงก็เป็นลำดับขั้นตอนจริงๆก็คือเป็นสิ่งซึ่งอาจารย์ทราบกันอยู่แล้วทั้ง warm up ทั้งconceptualizing นะคะลงไปจนถึงanalyze แล้วก็apply นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเพียงแต่ว่าเป็นเทอมใหม่เท่านั้นเองนะคะเราก็อาจจะไม่ชัดเจนนะคะแต่คิดว่าคงเข้าใจชัดเจนแล้วนะคะ Thank you. How about inhuahin? A term that you would like to discuss briefly or share? Any questions? From the slide. I'm not sure about that, but I think that cultural lens is quite interesting for us. I think that we should learn not only language, but culture is also important because sometimes we don't understand or we misunderstand each other. Even we speak the same language, but because different culture, so we misunderstand each other. So I think you should get like a cultural lens, open-minded or something like that. Definitely. You said it correctly. I mean, there are many ways to interpret cultural lens, but lens as in not just lens like glasses, that's more like a symbol, but lens as in the way we see things, the way we understand things. We have to see things with a critical lens, or in this case, the cultural lens. Because as you said, Ajahn, you know, there are many different cultures in this world and we have to get along somehow, right?
and we have to be able to understand each other. And a lot of that is through language, not just spoken language, visual language, audio language, body language, right? It's everywhere. And a lot of times there are misunderstandings. And so showing students how to view things with a cultural lens, being able to be open and understand other cultures, and how to deal with it when there is a misunderstanding is very important in literacy-based instruction, as well as living our life generally. ค่ะประเด็นที่ท่านอาจารย์วารีจากโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะได้ยกขึ้นมาก็เป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับ multiliteracy เหมือนกันนะคะคือเรื่องในประเด็นด้าน culture นะคะว่าเราเนี่ยจะต้องจากความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมนะคะ culture เราก็จะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ในที่นี้ lens เนี่ยอาจารย์เชก็บอกว่าหมายถึง the way we see things นะคะคือเรามองอย่างไรนะคะวิธีการที่เรามองแล้วก็การที่เราจะเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างหรือว่าสิ่งต่างๆที่แตกต่างไปนะคะจากที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ยนะคะเราก็ต้องเปิดใจรับนะคะค่ะ Thank you. And last but not least, Bangkok. Here, what term is intriguing or that you would like to discuss that you know a little bit about? Anyone? Ajahn. I quite interesting about inquiry focus because my school let my student to answer some question about ASEAN, but just let student to find some the website. So student got just only question, so they have to find anywhere else from the internet, something like that. So I think this very important for student nowadays. Definitely. Inquiry focus, inquire, research, find out. Students find out on your own, right? Because it gives them the autonomy and the independence to search for things and using their own skills and knowledge. Thank you. Very important. ค่ะอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์นิรมนต์นะคะได้กล่าวถึงก็คือ inquiry focus นะคะอาจารย์ว่าเป็นประเด็นที่สำคัญทีเดียวเพราะว่าการที่เราเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเองนะคะอันนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับทักษะการเรียนรู้เพื่อที่เขานำไปใช้ได้ตลอดเวลานะคะแม้ว่าเขาจะเรียนจบไปแล้วก็ตามค่ะ Thank you. So this is a question overall that I'm going to put up here, but of course you can, I hope you try to keep all the time when we're teaching. This idea of a critical lens. Why do our students need to have a critical lens? Okay, so this is, I put down 2 minutes, but really it's just something to think about all the time. So I hope that we'll think about throughout this session, every session that we'll have. Why do students need a critical lens? So we're going to have a brief exercise. And we're going to watch 2 videos with this exercise. They're both very short. So while Kunsiridat is setting up the videos, I would like you to look at handout 1 and familiarize yourself. Get to know handout 1 briefly. And as you can see there, it's just a note-taking sheet. Note-taking and activating critical thinking. So we can show maybe briefly handout 1, and then we'll play the videos. We'll show handout 1 first, so people in the TV audience can see exactly what this handout looks like, and they can copy it in their own paper. Okay. All right, there it is. So as you can see on the screen, it's just a very simple sheet with 2 charts, note-taking, right? What's going on in the video. So this is something you could do with your students, right? What's happening right now? And then what is the deeper message? So this is something you might have to explain to the students. What is the advertisement really trying to tell you? Or what is the video
really trying to tell you, right? So from surface, what's happening, to what's really happening. What are they really telling you? And then the third one is, why is this important to know? So these are some steps from literacy-based instruction. I just skipped the warm-up part, right? The warm-up, we could have talked about students about advertisements, right? But this part, we have the overt instruction, and then we have the critical framing, the deeper message, and then why is this important? That's the application, right? Trying to explain that everything's connected. So that's 2 videos that are very short. And again, this will be a very brief exercise. And then the bottom part, if we scroll down, or actually show up, the bottom part is the critical thinking portion, just more activation of the critical lens. There it is again, the word, the critical lens. Just explain what you would do to make people more aware of the issue. So it's us asking students what they would do, okay, if we want people to be more aware of this issue. And you will find out about the issue when you watch the video. สำหรับกิจกรรมนี้นะคะอาจารย์มี handout นะคะ note taking นะคะมีวิดีโออยู่2คลิปด้วยกันนะคะคำถามก็คือให้อาจารย์ดูวิดีโอนะคะแต่ละคลิปแล้วก็ตอบว่า what is happening นะคะที่เห็นภาพที่เห็นนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ต้องคิดละต้องวิเคราะห์ว่า what is the deeper message นะคะว่าจริงๆแล้วเขาต้องการสื่ออะไรในวิดีโอนั้นจากภาพที่เห็นนะคะต้องคิดลึกลงไปอีกนะคะแล้วก็คำถามที่3คือ why is it important to knowนะคะ in today's world นะคะคือก็ต้องอันนี้ก็ต้องเป็น apply นะคะว่าในโลกปัจจุบันทำไมถึงจะต้องมีความสำคัญนะคะที่วิดีโอนี้สื่อมานะคะแล้วก็หลังจากนั้น2คลิปแล้วเนี่ยคำถามสุดท้ายนะคะในท้ายหน้านะคะก็บอกว่าให้อธิบายว่าเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้คนทั้งหลายเนี่ยaware นะคะกับประเด็นที่นำเสนอนะคะค่ะ Thank you ก็เดี๋ยวชมวิดีโอเลยนะคะtwo clips โอเค ค่ะก็ฉายทั้ง2คลิปนะคะเริ่มคลิปแรกก่อนเลยนะคะแล้วก็ต่อคลิปที่2เลยค่ะขอเสียง Okay, for that first video, before we play the second video, I just want to point out it was very small, right? But the text was, in Australia, a child is abused every 13 minutes. It was very small. So in Australia, a child is abused every 13 minutes. And the next text was, don't just stand there. Don't just stand there. And then I forgot what it said after, but help, I think. Something with help, or do something. Something like that, like help. But the main information was, in Australia, a child is abused every 13 minutes, and then don't just stand there. The next video is related.
play that again? Because it was kind of I'm sorry. Because it was very quick. Oh. Did everyone see the writing? What, clear? Okay. So I'll give you a few minutes, like 2 minutes, to work with each other on the sheet. ค่ะอาจารย์ก็ดูไปแล้วนะคะตอนนี้ลองคุยกันแล้วก็ตอบคำถามใน handout นะคะ All right. So what do we have? This time let's start with Hua Hin. Yes. The second clip show the causes of the children's behavior, why they are so aggressive or lonely, and I think it is the reflections of the adults' behaviors, what they see the adults do, they will follow that actions. Right. It's the message was right there, right? The second, children see, children do. What they see adults doing, they might follow because adults are the models, right? Role models, whether good or bad. Yes, very good point. And as for the activating the critical lens part in the bottom, I think part of the question was something within your country. Forgot what the question was. What would you do to make people aware of this issue? Did we have time to discuss that part? Perhaps. Would someone like to share either here in Bangkok or Narathiwat their ideas? Hello? So the critical lens portion. Oh, yes? For me, I think to your question, I think it's easy to like post the video, the same thing maybe on the YouTube, and then people will go to see it, and so we can like do the campaign how to make people be more aware about that, like as we like we watch the video and we feel like yes, we have to be aware about that. Do you understand? I would like you to repeat. You're saying students should go on YouTube or Google? Yeah. So, okay. You say. I'm sorry. How to make people be more aware about that, right? Right. The easy thing is use the technology nowadays. Like we have YouTube,
So we post the video or something on YouTube. So yes. Okay, so post a video on YouTube. Like a good video. Oh, I see. Good role models. Like a campaign. Yes. Oh, thank you. Right, that's a good way to do it. Encourage students. They can have a video project, right? This is what good citizens do. This is what we should do to model our younger generation, right? And you can even compare bad versus good, and then post that as a campaign on YouTube. Excellent idea, right? This kind of video I show to my students. It's called a PSA, which stands for Public Service Announcement. And these are kinds of advertisements that are sponsored mainly by nonprofit organizations and sometimes by private organizations. But basically, they are for the public, and they are expressing a message. My students at Thammasat, they shared with me some Thai PSAs that were a bit humorous, but beneath the humor was a deeper message. I can't really think of one off the top of my head, but they did share it with me. It was a whole class of sharing PSAs and expressing what they mean and what that means for Thai society. So that's just an idea that maybe you could use with your students because it activates a lot of critical thinking and then projects on their own. So. ค่ะท่านอาจารย์อัสปารีนะคะจากนราธิวาสก็แนะนำว่าน่าจะโพสต์วิดีโอซึ่งเป็นเหมือนกับโรลโมเดลนะคะที่ดีๆอะค่ะขึ้นบน YouTube นะคะก็อันนี้ก็เป็นอาจารย์เชก็บอกว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยและอาจารย์ก็บอกว่านักศึกษาธรรมศาสตร์ลูกศิษย์ของอาจารย์นี่ก็ได้ทำโปรเจกต์นี้เหมือนกันซึ่งเรียกว่า PSA หรือว่า Public Service Advertisement นะคะก็ทำมาถ่ายวิดีโอนะคะแล้วก็มานำเสนอซึ่งอาจารย์บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยของลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยจะเริ่มต้นด้วยคือจะเป็นลักษณะวิดีโอที่สนุกตลกนะคะแต่ว่าก็มี deeper message เหมือนกันนะคะที่จะสื่ออะไรที่ดีๆนะคะออกไปสู่สังคมซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งท่านอาจารย์อาจจะนำไปใช้นะคะกับนักเรียนของอาจารย์ได้นะคะให้เขาลองทำวิดีโอดูค่ะแล้วก็โพสต์ขึ้น YouTube Thank you. So just a follow-up question. In what ways was this current activity that you just did and that you can do with your students, in what way was this multiliteracy, the approach? Let's think about that. So maybe we could talk with each other or just shout out an answer from any site, Bangkok, Hua Hin, or Narathiwat. How is this adopting a multiliteracy's approach?ค่ะอาจารย์เชก็ถามว่ากิจกรรมอันนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ลองกลับไปดูว่ามันอยู่ในประเด็น multiliteracy ตรงไหนค่ะอาจารย์จะตอบเลยก็ได้นะคะ All right, any thoughts? I see some minds moving and nodding and smiling. You're just not sharing. I'm not sure for my answer. It's okay. But I think it's about cultural lens that people learn something from other. Like a parent, they teach student and they take care of student. Student will know everything from the parent and from the neighbor or everything. So cultural lens is the good thing, the good, very important for student to learn. Excellent. Thank you. There's definitely a cultural lens in this aspect
because students can start thinking about Thai culture. And here, family is very important, right? Parents and teachers are seen as someone we should follow, right? But this advertisement is from Australia. It's from an organization called NAPCAN, or National Association for the Prevention of Child Abuse and Neglect. So basically, it's all about taking care of children who are not really taken care of. So here, it's comparing different cultures. So definitely a cultural lens. Thank you. Anyone else? How is this a multicultural approach? Oh, multiliteracy, sorry. But yeah, there's also multiculture. Multiliteracy. I think the teachers here were discussing. Asante, I would like to express my idea. I think the critical lens is also important to reflect when they watch these advertisements, how it reflects to their country and what happened in their country, same or different, and maybe they can encourage them to do something good in their life. Or I think that critical lens is quite important, is approach to use in my teaching. Definitely. It's thinking about the social context, the issue, right? There goes the critical framing part. So yes, thank you very much for that. And also the idea that it's involving listening, paying attention to different images. So that's visual literacy. We're using technology. We're using a video of the 21st century, right? And it's from YouTube. So it's involving searching, going online, the internet, right? Even the application process that the teacher from Narathiwat talked about. That is a form of multiliteracy. It's having the students create their own video and posting it on the internet. That's definitely multiliteracy right there. Using different kinds of avenues or different kinds of ways to express your learning, express your language. So I hope that we can use this and you can use this for your students. Something like this. ค่ะก็สรุปนะคะว่ามีทั้งประเด็น culture นะคะ cultural lens แล้วก็ critical lens นะคะก็อย่างเช่นว่านำโยงเรื่อง social context เข้ามานะคะแล้วก็จันเชก็เสริมว่าแล้วก็เป็น visual literacy ด้วยนะคะเพราะว่าเราดูภาพเราตีความจากภาพนะคะแล้วก็ยังจะมีทักษะการค้นคว้านะคะเพราะว่าต้องไป search วิดีโอพวกนี้นะคะจาก YouTube หรือจากอะไรนะคะเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ที่ท่านอาจารย์อัศวารีจากนราธิวาสได้แนะนำเมื่อกี้นี่นะคะก็เป็นโปรเจกต์ซึ่งเป็น multi literacy จริงๆเลยนะคะซึ่งน่าสนับสนุนแล้วก็น่าสนใจนะคะที่จะให้นักเรียนลองทำค่ะ Thank you. So now it's time to look at your work. And there's a big packet for those here in the session. There's a big packet of student samples that teachers have sent me. And we'll go through the ones that the teachers sent me first. And then if anyone brought anything that they didn't have a chance to email, please don't be afraid, don't be shy, and share. We're all learning from each other. This is why we're doing this, right? So before we look at the students' work, I would like the teachers who sent in their students' work to just talk briefly about what their goals were. What did they want their students to do in this lesson? Give a little bit of a background so everyone can be in the same page is the term, right? So everyone can be like, oh, okay, I know what you're talking about, in the same situation. So I hope the teachers are here, wherever you are. Oh, there you are. Nice to meet you. Okay. Ajahn Suwana. Okay. So can you please first describe what was the lesson about? It's about job advertisement. Job advertisement. Okay. We're going to start putting that up while you're describing it on the visualizer. You can keep describing your lesson. While we're going to put the
we're going to put your advertisements on the screen, but you can keep talking. Okay. My lesson is about job advertisement. First, I taught the student about the vocabulary, about people's characteristics. And then I asked them to apply the word they learn about people characteristics to write the advertisement about casting call. Yes, some students are interested in products. Some are interested in actor, actress. They want to do that job for ask for some people to apply to star in the movie. Yes, and some just like this one, they are interested in pop, Coca-Cola. Yes, and then they use their word, their vocabulary to apply to write that job advertisement. Yes. They use technology from a computer, just like Photoshop. Yes, they use Photoshop as a means to do that job. Yes. Did they present it to you afterward? Did they present it in front of class, or did they give it to you or explain it? They only give it to me, hand. They just handed it to you. And I asked only some piece I chose. I asked them. Yes. And just curious, when you were doing the warm-up or getting them into the situation, right, about the vocabulary words and the advertisements, did you also you show different kinds of advertisements and vocabulary? Yeah. Oh, sure. That's great. I think what's going on here is the creativity, right? It's just very creative. That's also part of multiliteracy. It brings about an interpretation, number one, interpretation of the information, and number two, the creativity of that information, how to put it together, and it's amazing. It's great. Let's, I guess everyone can look at the two ads. I know the copies are black and white in your handout, but we will show in the visualizer both of the advertisements. One is this casting call. This is from the computer, so we can scroll down and show. Maybe we can also make it larger. Some parts we can make larger so we can see the writing, the vocabulary that they're using. I thought this was great. It was great. And the second one with the actors, right? And while we're looking at this on the screen or in your handout, let's provide some feedback to Ajahn Suwana's students. These are two different students, right? Yeah, let's give feedback to both of her students. Let's look at some of the qualities of this. What are some things that you would like to highlight and comment on? With language, with content, with design, anything. Let's see. Can give you about a minute to look at it more closely, and what kind of comment, and thinking about the critical lens, thinking about the terminology and the ideas about multiliteracies. All right, so from any of the studios, any of the sites, who would like to share a comment or a question for Ajahn Suwana? Maybe you did something like this with your class before, or you plan to do it. And also, these are M4, M5? Mathayom 4 students. So maybe you have students the same grade or younger, and you want to ask, how would you do this if you had younger students? Yeah, this is great with the pictures that they picked also. It's interesting they picked cartoon characters and not pictures of their friends, that they Photoshop. That also would be a little different.
So would anyone here like to comment or ask a question to Ajahn Suwana? Oh, here's another one. Can we show the other one on the visualizer? We can give it to Kuntik. Wow. For Tron. So this is definitely the transformed practice, right? They're applying what Ajahn Suwana was helping them with, or guiding them with, really. And then it was on their own. And was this an individual practice, or, okay. Well, that's great. That's even more, the creative freedom, right? To just pick anything you want. And most of them picked movies. And that's also showing the interest of students, right? The student choice, that they're picking something that they like, which is something that we've been talking about throughout all of our series, right? The idea of students' interests, taking that into consideration in our lessons, keeping it open. So while we're quietly looking at this, I hope that your minds are moving. Because we'll be looking at more teachers' works as students' work. But we're going to revisit this and think about assessment, okay? Because that is also in your packet. If you were to grade this or give a score, not really a score, but give some sort of feedback to your students other than, great job, but something more, maybe like advice for improvement, or this is something that's great, and something that they can take with them so they can develop their language and their thinking, right? So we'll be think about assessment. So don't forget about this yet, right? How would we assess this or evaluate this for our students? Ajahn Suwana, can I ask you, how did you assess the students' work? First one, I checked the accuracy of the word using. Yeah. And then creative thinking, the idea. Okay. Yes. So accuracy of the language use, Yes. creativity, okay. Yes. Two main things. Yes, two main things. Okay. All right, thank you. So we'll keep that in mind. We'll write those words in our minds or on your, I don't have a piece of paper with me, but we'll take those notes. So these are key words: accuracy, creativity, okay? Those are some things we can keep in mind for assessment, which we'll do in the next 20 minutes, right? Okay? ค่ะก็จากงานที่อาจารย์สุวรรณานะคะจากโรงเรียนสวนกุหลาบนะคะนำมานะคะ3แผ่นนี้ก็เป็นผลงานของนักเรียนซึ่งแสดงให้เห็นถึงการที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะอันนี้น่าจะเป็นลักษณะเป็น adjective ที่ describe people นะคะแล้วก็เอามาให้นักเรียนเนี่ยทำงานนะคะก็นักเรียนก็ทำเป็นว่ารับสมัครงานนะคะซึ่งก็มีทั้งรับสมัครงานของบริษัทโคคาโคล่ารับสมัครนักแสดงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์เชก็บอกอันนี้คือ transform practice นะคะก็คือว่านักเรียนเนี่ยได้นำสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยนำมาใช้นะคะประยุกต์ใช้นะคะแล้วก็ให้เป็นงานของตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งประเด็นสำคัญคือว่าอันนี้เป็นงานเดี่ยวของนักเรียนซึ่งนักเรียนสามารถที่จะเลือกที่จะทำได้ตามความสนใจบางคนสนใจเรื่องเกี่ยวกับดาราบางคนสนใจเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจจริงๆก็จะรับสมัครงานในบริษัทธุรกิจนะคะแล้วก็ในส่วนของการประเมินผลอาจารย์สุวรรณาก็ได้กรุณาอธิบายว่าอาจารย์เนี่ยก็มี2ประเด็นนะคะที่เช็คก็คือเรื่องความถูกต้องของการใช้ภาษาแล้วก็เรื่อง creativity นะคะตรงนี้อาจารย์เจก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงการประเมินผลอีกทีหนึ่งตรงนี้อาจารย์ก็โน้ตไว้ก่อนนะคะว่ามี2ประเด็นนะคะแล้วนะคะเรื่อง accuracy กับ creativity ค่ะ